Эсэйн сүрбэ сүрбэ бир күннелігер алғыста ғамма ұтық сергер отугар 18 төгілін олон қоғыға тәрелінне. Икі күннақтарайынғы сүрбэ бес түйіншекарыңа кейгі ғалжытта та ағуын ағыс арас тәрелін ұтылынна. Ұғақ бастығы тәрелінне бәсэйін 19 күніттен сағаламыттыра. Ол күрдік олон қоғыған көрсе аммалар үз кен тұттық ұдоғынниктора Николай Рязанской, Нюгияны Никифорова, Айуынауына Нарот мастера Ульяна Нұқсорова, айыр үлелерін бұстапката үйрілеқ бөлгімегіға арылынна. Эти уроды-то день тугуйде. Обычно это каяшылады. Олон коттон каттына урашылады. Мені болы төттүрі. Каттынаттан олон ко болды. Бастан каттынатын оғдым. Онны балты бар Рязанская Наталья Дегуриячы кыз барды. Ол кені каттынаны көрен, онтон то каяты. Тылын өхін чөчөчөйен берді, әдәш олон қатағысты. Бұлыды көңеттен ағыс ұйы бұған ордым әдді. Оран тармақтақ мастер арсия кейіндігін рекордын олықты айтшу, ұлы олон қоғыт үстін Нұқсарып, Сен Балта, Ульяна Михайловна Нұқсарова бұстапқаға ғұроттан тиген оңыр бұд ұрыты көстілің 15 қартын атын бар жануғар көрдірі үлджігіл бет. Театр, тема Лилябитов, он тут по-настоящему намал. Он это был рекорд, кирбит картина, он на гаяхте, а мы на картину ралтат. Олох интерьерне из кохонна в тухтар урхуйдар тураллар, аллара дойдор, то дойду, он на амма эрус эветин Бойс кохонан на карлу вытягнем барабан, она основно буду кот битом вышаб калары, она бы огромно номер бы картиналар на хан интересненьк. Костер, она кинер бы в айл калары, но рудук берет биттер блрг, олохтон кине рудук карлу вытягнем барабан, она атер бы артистар, хуриачилар, урхуджиттар бы кинен көрдү. Выставканы серге олон қоғығығар үгес бұйытынан сұха ұмық бір кен тұттар сүйдайым нетігар анан сылғай саңа кенегелер тақсалар. Онтон бұйылғы олон қоғығығар он кенеге тәңінен сүріқтәнне. Амма фольклорын тұғынан онна ұрғы көліне олон қоғыттар бұйт. Ұрғы қағанды бәшәкі тақсыватақ, онна бігігі архивкар істер олон қоғыттар бұйт, бейді дулақтар бұйт үлелерінен наға шүвей кенегелер тағыстылар. Бәшәттінен құрақтыр ұлы бұрылу ғыжалар дек қойып, ғамы үшігі ең бұлланыттын бұхеге олың құқыттар бұд тұғынан бұ үнер келер кәскілге қалар ұлы бай нәхелестіп олар дегені бұл. Ұрыққы ұттын бұхеге білбәппетінен бұллағына Михаил Фирш Новикап Мәләк Мәхәлі ден чәбі, чәбі өреппі, чәбі кенеттен ұхыйылы бұд. Әміс нәхелеген тән төріттәқ ұлыған ұлың құхыт кейі туға сағыста күн сірін көрді ұлың құты. Онан бұллағына онына бөтінтен жоқ соғылы оғынгер Семейкәні Мәқсінден Егоры Филипп Трофимовичден әме ұлың құхыт бұд. Оны бейті ұлың құхыт кейі күн сірін көрді кенегеті. Амма фольклора дегенге бұллағына тұн бейге бір дойдулақ бұд. Республикадағы үтчет ассоциациятын салаячыта Юрий Петрович Борисов жүддәк жоғын ұлыған кейін барды бұ аммауыт ұлығығар олырын аспыд бейінтін тақса олың құқыттары тұғынан, кенінер үлелерін тұғынан әме фундаменталіне ұлыған кеніге тағысты. Олың құқығын сүрін арт объекттерінен аллуқ мас, құлын атақ, мас ұстарын аллеята, онтан датын ұраның ұқтар болалар. Үғық сүрін объегін аллуқ мағы Вячеслав Яроев сылайчылақ ұран дизайн студия, құдоғынник Михаил Носов әйімнетігар олық ұран ұңырды. Анто бу художник Михаил Носов картина деттен, алук мастин нахчо картина лах, олон то сиетерилле на голлан тагаста. Амма кисам мене жубата хохуй бут картина лах, олон на майгнатан, олон то сиетерен жубата кайлан тагаста. Малук махе онгороне нине Вячеслав бете, олон хонду баста нагар. Қасулуыз кенін бәрдін онына ола ағаларды оны кене көсті келер. Ол көсті түттен кене аян көрін бәді көрілінен оңыран тахарар. Ай бұт өлеті болар бұлайды авторскай. Олеген түн бұ кене қартынатын, Михаил Носов қартынатын көрін оларын, олың құны бәрдін ағаған, іс құхан бәрдін өйден, тұрыққа кейрер дейқа көп. Олардың оны кене көрі көстің келіңіз
киха вот этот тогда сандара на логатен костюленер. Поэтому обсценен сир андойду сымит охаттан терюр курдук баллади терюр. Ондан олихен от того, что сардах интита бартоломан уотнан кулумнай тогда олох обсе атан костюм волер. Нахачи костюм волер. Ух, сурин седрин оллаха биегин ылжиттар, олохтахтар, олус сенгере астына көрдүлер. Олус шугай улахан дохнах улан оллубут. Канна дохок, аллукмас, туга барата, айылга туга барата бар. Онна андойду тутубландыр бар айылгада. Аллара дойду, отта дойду, юха дойду, барата костер. Оннатын аммахире барата катын чаран боллага. Катын мыт, бай катын, аллукмас бут. Он хашугай. А там мин бу улени худа улахан улага холлубут устук. Этерине манна улеким кай манорон мин пока им копат. Аман Аллах бузул гасмириме. Манна орон аян тахар буттара Аллах худа улахан улабал барбут. Аман мактанал. Аллах бу дебу бастака хами кюйту бгалахти хандима. Орион натан батта. А тут такие надежды, хотя не было. Да что бы тогда, а тут буско не нигде где сюжет его он родили. Покин моно чаренга захтер сирге арасти органи арии сире тома была наста. Манна улолон хаттар Тимофей Захаров Чеби, Устин Нахсарап, Владимир Новиков, Кинюку Растырап, Екатерина Иванова на олон холох потанкула выставка дюльгатин арлыта была наста. Олонкохтар күрәхтере бу олонко ыгын самай сүрүн түлгете терехине болар. Онтон сылын ай олонкохтар бир албан хеллер. Олин биги кагыс эме хылын бу номно олонкобутун истини ыгых болугу болун иннеге күнтен сагалыбыт. Олон бүгүн түлге бит ыгых сарсын сагаланар. Онтон биги бүгүн кехе ти тоошастын түлге битин сагалатыбыт. Онтон уруттаганы булырдаганы Джон Тюмисте даганы олон кулан кирен бар боллақтыр ади. Қандық еме ол монқаға ду, туаха малахынға ду, уруға ду мұстубыт жоннор кеха қаян даганы Тюмистен бараннар терехін ініне олон кулықтарын істелілер боллаға ади. Олон кулу толар орготы бұ бір күн белемленін даганы, бірне келе белемленін даган толар баққын, оны ұхынну күсылы-сылдан жарықтан алылар, чаттар білген бияха дәлбе осколарга улустагы нелектеге терехиннерге оны малаһаннарга оны ыалгы сылжын олон колур болдулар эти ыалгы олон колагын ген бурай эксүрдәген тарганына анан эти улустагы улус олон коттара ыалларга ыңырыйга жаннарыра ыңырыйга жаннарыра олон колур болдулар эни то биги тени тех бирин багарабыт бу олонко алыпта кайгытыер буллагына бәйем бу Харды үктенен хеджабын, былырын әрі болғаны ұлсамын әхәм алан құтым верді хеджабын. Ана бәйім бұл кәнеке ұлыр тойыр боламын болғаны кілхағым таққан бәйім қолынан көрдім. Әрді болғаны бұл олың қоғы бәліғаны толыруға болғаны толыр өрдім. Онына болғаны өксе болғаны абағыр олынан үктенемін болғаны бұл дейлән толыруға болғаны кілхақ тақы бұтынанды Олонха хыган үрүлэх рылытын инине үгэске кубулбут күнү көрсү сиэрэ тумыгыдылынна. Манна муоны чарынгар сүйінен кеймустан алгыстанна күнтен күз уох ылынна. Сын сүрбе күнүгер күтүүлэх саңарар саңам сататын сабағалан, әтер тылым әгелгерін әрежиестен олонхо үрің тунақ ығығын үрүлэх арылыда болан астан. Олонхо ығығын арылыдын сері тома ураты керексебілләх болла. Сергей Рыстыргөй салаячылах, сағат сиркетін артыстыра кыттылах, үстін ноқсарап, сыйынықанан сығылах, холопканан хонулах, сылгы сүйе ота дыры берген олонхотынан театрализованы күстю болан астан.
Сергей Ростропуев, Курдук Бегиву, Артис Пыт, Сырковат Халаячта, Монтантер Утяхволан, Кене, Курут Турурар, Кадикты, Беги Тюнглы, Кеттенгель, Бетон, Ховтвер, Санатын, Келдерен, Бертин Терехней, Дик, Тетемнях, Дик, Барда, Арлыта. Букодер, Кадикты, Беги Гомон, Ховт, Олох, Круг, Тыннах, Хайденгер, Бирместе, Атурбат, Удреком би президент Владимир Путин, Джугустега Хаджан, ами би хитрый культура в этом Курен, Бильсен, Гахтунами, Швейдаки Далахан, он бы культура в этом Курсе, инновация на директ на Волгу, в этом Курсе, Каджикты на Хасе, он Сеорин, он Худдан, он Юрин, Бильрен Бардан, Каджикты биат культура, он Тутангут, он Туатан, Харастангут, Хайнрангут, Россия, Андрей Дюбарте, Тахарангут, Каджикты, Хахаджон, Это хайта трогает, бо у России не кёгер дагать ян. Олихин Минфильдян это ребят кем тут тау, бо беге уму ге драни бутын былыр-былыр гаттан агалан мыгыт, олун ковутын агалан мыгыт. Бу кэджетты билин аан дойду барта уже билер, көрер истер болна. Олихин Минфильдян бу аммаларгы мақтана бу кэджетты бүгінгі үйек бұдарылды тэмэ, хангытар дуратылах, онын хач ойды касты. Билетен итаха олон хоғығар анбасыгытын оғы дүйілге дәдәліне. Үйіғы құтығы ғая қасанына түрет ұлықтақ нұроттар тұспа түйілгенен бейлерін түрет культураларын көрдірділер, үйіғы ұлжеттарын түрет ұрыларынан тойықтарынан көрістілер. Олон хоғығар тойук қомыс күрақтыра сыллата ұтылғанлар. Оғырдық бұйылғы аммалығы ұрыдырлар күрақтар Россияға же кірген сылығар ананылар. Онан күрақа же кіргенінен итеніне бердінен күтінілар. Бо сила соруга ден олгорбут неманан беги бо сакан ротун ротретен көрүнгүн тойгу толорулара болар. Маннеке кайсканан итабут бастакта бир дилен толору нучалата касуалны толору онтан иккиинен боллагана коллективтарга жекергеннери быйыл сылгаран анаммыт жекергеннери кытталар. Бүгүнкү тургунан оттан пока бир жекерген кытында сарсын эми бу икки түхүмөгөнөн күрөк бетен салгыякбыт. Барыта сеттоонтан такса заявка кирбите. Аммагалыбыт олонхойгын бир сүрүн уратытынан сүйүстөн такса кырымпагыт анбастан бир түгүлгө амустаннар. Аммалы матыптары кыл струналах кылгах кырымпага оннон ийетиндер биттере болла. Бу белемнен үйлете барбытыратты. Ол курдуготтон 2 жылы ба Василек Севичнин устроя бе бару бастыр, таптыр, билдер кехибет бу нелектеринен хаджан кас бирдин нелектер кытулелен. Бүгүн күнү 111 ке болан аммалар күргөмүнөн ойнохонго иники көнгө хаджабыт. Беги долгол бутунан обрядовый час, арчи барыга, ол кенеттен бегеттен носап картыналарын көрдөрүүгө ме бейби турган бейгиндер якпет. Белемнени оттон үлөтө барбыт эппит, жене ыраатты жен эппитим, икки кыны бөлөлө айтилер. Ону жебу билинген бары муниципалдар, бары электр муниципалдар же теңге ойнаган ребит. Атан каздайым мени амма аммалы матыптары хомуен бу оңорон белемнени ажаллар. Ата мен бейм көрүбүнөн улахан эле барды онотон каз биргелер кагаллан бароонюллар. Бу белокка бу муниципалдык хаябы жондорго арас иделек, арас айгелек, хеттелериттен хеттөн бестерге тие хастагы жондор муниципалдык эле ажаллар аны мен каз биргелерин мактанабын. Ыха малуни электри бейлерин түйүлгелерге ырактан чугастан келбит ылжыттары үйөрө көтө көрсөн арыллы сырыттылар. Олонхагагар темир устара бир урады местен ылылар. Ыах кемигер устар ганан арас хабаннах күрөктер ыдылынылар. Сака оксаң урудун күрөгөр кыттары келен турабыт. Окса оңохутаттан баштыкы
бүлүү ыгар олон котон ыгарымды күттүбүтүм сахал жок саңгыры бутаңыл бийде хаа күтүп бакка күттэ хаджабын бу бүлгө бүгөлөр бит мандык оңгулак саалары билим бүк көмүттө кыштырдыр булдаги ол анан канон ден оң бутура жөнөндүр бут бу исулоя тит болар тас араңата катын мутудага катынынан оңорабын курагын катын онда бу тоохунан бүрүлдөр бу сиккеген жандылар келген о амма олонко агар келен күттүнүлар деп темир устарын кенигер бакка батыяга күптүйгө хомуска белемленен келдибит мен боллагына 2 тынчы он он агыстан байла уанан агалабытым муну бу билин батчаңы дери то билин уанан аралыру о та хака темиринен болгу темиттен элленмит оң хоктары агалан онон көрөктө хари болсо бәбит же ухарабы онун же бәбит ухарабы этерди сала бу хад мунасы тумус ке кепти бар хомус бар батия аа эсе кепти мен бола бир обычный болго бут бахтар болсо болго хома батин бәдин бен хаябы тула ме бол то болго Это был хомуска тылына ороны тоғыз. Устук эрхан катары. Это был шуй. Бул героди стайтым иттен эле таксар. Это был хамен оппа. Мантыңа быйылгы охай күрәгәр сүйстән тақсет әтчі үзбілі қас астығынан арықсан кытынналар. Быйылгы күрес оратыда ген охай тағарачы бейден ұлығын охайын әтті. Бирок түмүнен кылан кыйла хатын үйе бүлүктөн Розанна Герасимова сүктө. Бу амма ыгыгарытын сүрдөгөн кетеген манаханытын келбит биттен текемсимеппин, отон үйрүм сүрдөк үгүс наха үйрдүм көттүм, мандым ийим опсайнан кыраттабы жомар сергебер, уны табу үйе бүлүм жаны көр сүрдөк улаха мақталбын тердебин, уны ба амма улуғыгар хитер ерін футболон қолықтарғар эмне тарыячыларга мындай кулаган мактабын тердим мен болгон атым билүүлүү бээм төлбөм окуукайын окуукайды атым бээм болотто окуукайы кырхааспыттан агыс класстын тобу касы түрүлдө дарткан этеачы горий горич боров үстөгөрге уулан таккабытым онотон кине туяан катарамынотон окуукайды жабыт олоңко ыар болуна эки тыганча алты ылларга сунтар улугар амаңдай булбут орунуна барамын кыттыбытым онотон бу иккиске келеэним болор олоңко ыган бир сүрүн тарэхининен дмитрий трифонов атынан ипподромга токсуз төгүлүн ытыллар республикадагы лягер кубага ат сүйлүүдө болла көрөктехиге он улустан барыта төрден сетте сүйрүк ат кыттыныла күрөк саамы күтүлөгуна тыңаханнаах ляги кубуң энигин сүйрүүгө амматтан анатолий байшев тренердах давидов хайства гольф стрим ван сүйрүк атабастан жонун семгетин үертте Сибир сүрен спортивный күрәктәйтнен Эрбердә төрек күрәмнәргә күрәктәйтылына. Эрбердә атымбыт җәһә агысылыстан 15 Эрбердә гелән бастырыгын илен гелән түстүләр. Ул күрдүк олаттар 5 төрек күрәмгә сырхы соһутугар, амма тастырын көтөгән уруга. Балыгын нүңе тас бирыгыга бермелек дәх сүрүгә онна тас көтөгән илҗигә күрәктәстиләр. Анда бу күрәктәй бир атына дә дигентән атына дә диңнә олон кобу катырдарын Олон кобу катырдыргар аналла курахты. Ол ата кине силовой мучилы така. Барда ырканы көтөгүйө, ырканы соот, ырканы ижайын. Анан атынак те болоттор бары тең байылак үшөйкүштө болоттор кенем курахты. Ыгык спортивный олоон сама күтүлөх Эрбердэ күрөгөн кыйлагынан таттылуутан Владимир Михайлов аттанна, онна 400 тынча харчынан нагарадыланна. Онтан ыйык йөрүлөк сабылыйдыгар олоңхо театры күндүк урастырап нуралжын кугасаттаах тоен жагарма бухатыгар олоңходун оньян көрдөрдүлөр Эки күн үс
сата лонха күрген кыттачылара тыл өз күрәннәк кирсилерін көрдөрділәр. Олтымылар олонха хұттарға кланчып чан бірейін оғыларға аммамы түміттен Сандары Слепсова, үтчаттарға чорапчыттан Александра Алексеева алылар. Онтон лұханчонға клан кайыла хатын чорапчыттан Анатолий Христофоров алыла, онны 703 солковайда сертификатынан бағырадыланына. Бұқырдық республика тәғі олонха ғыға алғыста хамма моны чарыңар үрдікті хамнақтық үтілген кеметтенне. Олонка хыга амал угур ыхыллан ытыллан төмүктенне ситилектик биһиги белети битнен улус элбек гылжыт республика арас моннугуттан угуттан келеннер гылжыт татлар каз бидди улустан котуттан согуруттан илинеңеттен кин устаттан келеннер кыттачылар да күрәктестләр онун теге гылжыттар келеннер көрүлдөр иһитлер ыхыктынын иңеринделер сүрүсү дивитнен ден биһиги белети бит бу күрәктер битигер ытыллыбыт олонка күрәгер охой күрәгер тоюк күрәгер Сақа дегерен ғырғатығар, сақа таңа ғығар, күрімпаға, комусқа олыс әлбәқ күттәтчі кәлін күттіңділ бұда. Онына чоғылан бұл күттәтчілер орта хастақ, оның дәңгі оғылар кәлін күттіңділ бұдтыра олыс кәлік сәбелләк, олы өтір бейгі культура бұд төрі түгі сәбет үйінер көлін өға тәнеен сайдан ер. Үсігінен белетін әттәққа бейгі бұл олыңқы хүйіғын ұйтылдығы тадағаны. Онна бу түгүлгерге келдиле бит күрәктер дагына үрдүк таһамнакты кытылдыр. Ону тоғулур болар бу Джон Серге санаата өйө. Джон Серге настроенята. Бу мана түгүлгерге көрдүк кас бидди кихи олус үйөрө. Онна биги бу терьер бөлөк элбек кихиттен мактал тылдыры ихитти бит бу ытылды бут түгүлгеттен астын бутларын ихитти бит. Ол болар биги үрдүк сыны булбут. Ол бетер биги сүкө бут. Олон котун нега үрдүк таһамнакты силгилердик ытылды. Сака кийдим боларым буйтунан Бо сака жона бо саман саймыт силигили ситен турдагана гыгган бо үгөс битин салган өрө бүтүн тоюк бүтүн олон ко бүтүн окай бүтүн өрө тутар кеммит үйүнөн бо амма хери көрүтүгөр де беттакай ыгы ытылдан де бо төмүктенне барта олонко Ығығар түнче 191 күттат чекелен олон қолаты ғоқайдаты темір ұғыстара ұғаннылар, оның қомыс жұттыр қомыс татылар, тойық жұттыр тойдылар. Оның дегерен ұғыятта жерейді, оның че барта сітті селігіләті, жон серге сүрдағын өрділе көттілер, көрділер, еттілер. Оның мен бейді тұғылан атекпін бағарамын бұ күрақ олар. Олон қоғыттарға, әтті аста үш оға кетінна. Бұл олар бігігі олон қоғытын сүйілбек кіс үйеға тердіяқтары. Кенлер бұл күрі астырыттан олон қоғы ұғыылды бұд, онына сыстығып олақтарына. Кенлер састырын тұқары олон қоғы оқтара. Бұл олар бігі олон қоғыт үйеғын сүрін сұйылы хоруға. Яқпыт оттан әтен аспының күрдің бігіге амалар, бір үрхіл бұл бақы оттың бұл кәлін ғылдарға бары. Ама жоны әргеті күнлері түйінлері бәлемден әмет. Бүгін бұл ғақпыттың темек түйірті аспыт үйінен кәлі. Ғақпыт үрдің үшіге үрдік тағымнақтық аста еңнер. Бұл кәлбет делегациялар дағаны, ама жоны әргеті дағаны бары ме, кәлбет ғылжыттар бары ме, ғына бұл берділер, бары мақтаналылар, үрдік қағында бұл бадақ ғығы тәрейдегі тенлер. Олар әттен бұл маңды күрдің әме хайдан ер бүгі бағара бұл, олар бұл инегетін ұтылар олонқы ғықтан әме үрдік тағымнақтық баралдарығар. Ол әветер бұл бігі Ол күрдің бұйылғы бұл олонқы ғығар үрдәк әлбәк нұрот мастадыра, үрдәк әлбәк темір ұстара, әтеде оғай әтәтчілер, олонқы ғоттар, кәләндер күттіңілдір. Ол күрдің әннекетін бұл маңық күрдің әме әлбән үрі бұл әлбән елдері бейі бары бұлдық бұл. Онына бейі барығы түлі әйіқ Оната бігігі бұтыр әхеметін бігігі үлдір қамыт үлдікі сан ол бейбітеметтің бұл мәнінен бұл батаған әтір бұлды. Бұл сая делегацияны әтір бұллыға 32 делегация келен барды. Бұл манна аңардас бұл именні күттатчылар Ақсанара 2 түйінші үлбет үйет кей. Ол әбетір 2 түйінші үлбет үйет сылға 2 түйінші үлбет үйет күттатчы келен барды. Кәлер оң ақсыз республикадағы олонға ғыға Нөріңгірер үйонғар үтілдіға. Маныға ғыға ұтық доғадың аммалуға Нөріңгірер үйонғар үйрілі ақ бұрығымайдыға тұттарда.